Hi guys, lam sugono rongo taisa ni ketal vlog o hingga bahai tong noro khakayo kaham no tong na hine hingga ang tabuk fungai siri vlog start kayo hingga noro jotono no fung kaham hingga nodi naina phaijak ang nodi tui tori tong ekdom plarung na naikha hingga oben bagi nodi naina hine phaijak hingga tini ni vlog o hingga ang noro no puja Baba Biswakarma ni puja khaimani noro no share khainai ahanya chikon take puja khainai ta jo kotoria phano norong share khainai mane hingga ang tao khai nodi naina phajak ta fungai siri nodi naina phaja ni busakai busai ko thui hingga do joti nodi naina hine phaiga ta norong no bu funung na hine chini nodi rok busuk tui tor kha hine hingga mukhang busuya ko ekdom chitrang hingga wati bu kisa kisa phai tongo sati hungui phaiga ta ai ko nodi tui tor suko bol rok phai tong khana ge re tui bar se phaikai ko ra hasam kakla pe khable ma horo hopung wati phaikana re ang sakao bisi ke phaikana ta chini ang to sut gobang phaije kheto bai somanung sako tai shrap jani porenge tai bari nai speed dung tong ha ang sakan wari thanjaka nodi wati bu kisa phai tong to phana ai ken mama hoto bol koto thampai nai di asa kubang mara ni buiromina ro ta bol buini wa bulung ro lom pekha yang o jagan chini yang side to onek ka kai thangka henta ngai ta bu thanji nai noga tabo khinga thanji nai iko nai di bazar ro thangmalia bazar ro thana hin tongmani nodi par khai miale busang jora si himani ngai pura tabo ka pura plat chung saka hagai thangmalia ta kharma sincha se sin parani boro khai nodi tui par khai thangmaya ta tui tor khangka wati pheka hingai onek kosto bridge bu gurui hingai thang tongo norong share khai tongnai nai tongdi ha mai siraya ko chin khai rai sipaikha omkha kisaka alada mai chini khai chinari hinai aborong khai tam kusak gar mai bum maya wati ani busa khana hingai ta thang tongo wang gana kisa kri hingai no sisayo gaban mangai doti no thang tong hingai no kisa blog no soya sangai di nai kisa jaja khangke like khaidi tai share khaidu di video no gai channel lo tini no prathamika subscribe kisa khai kalang di asno request no kusu wati no bar kubang no phaikana khara chung thuro na gadi sas tin ro uri thanga nu jagan bazaya khutang ko bo khai doti busakha ani busakai busaya ko na hingkai chin no tongoi bo nodi nu furo to lau sinodi hingkai uyang te guri thanga kai chalota yang te gala se bele munu ga toi tor tabo khe baba nok tangoi tongo mutai ingkona bagoi puja khaina bagoi ta puja rena bagoi hingkai yang khe ang khe mui songo wak bahan ang khe mui song ta bor khe puja rena bagoi ready khai tongo problem bukbar na bagoi hingkai thabai songo chini khe ang wak bahan na narak thabai sabja comment khati iko tabung box daro ready khai tongo yang khai gara hingkai uyang khai okai paka shoni ai chikon ta di rok chimi khobi photo bai na puja resinai ta guys na rob hanga sisini oboni bathai ko obo thokju go songoi jakhangkai gangala rogwai obo mamang phano songoi jakhangkai butui khe gangala butui kheme ke jakhangkai gangala haino ko khata thongmani ekdom mairang nei pojonto chai pari manano masake thogo
buthai norok buphang sisini naidi iko sungmano obono dai buphang tongma jagani naitugui nalai ta obo haino asayo busuli kalai khangkai no khali kai taklai busuli kalai khangkai tai khali kai ajinai tabukai bubar na ready khaika hingkai tabuk khaibe ka tai ko oro plate to rinai hingkai mondir bo chini moja tamoni dinner kisa nai di rok kotal kring angke fungai sisri bukubo mani rok jakha hinui angkai ingkuli ata maija sinai mutai khulumli angkai mane angbu ruli ata dara songru kha ingke ko rulai tongo bu angka maija bai kata okai angka borok kesa haksal tim mutai kisa khulum kata asungno angka borok angkorok khaile tongo montro rok tam tam angkorok khai tongta ga obokai angkona hamani obo basini bu barok bai kha kaka sorok kai prosad charil kha eka cherai dol ke prosad chalai tongo chungbo chalai tongo angka khesari bu charnai aro joto angkai taram ko koi yang chin no bo prosad pisal keng prosad chalai tongo chengbo cherai bu janai prosad berai sana khang tongo dol kubang ma thai oi nili bokhero edo tonai phai rai prosad rok jabai khata tabo khai engko o jaga paro muya paina na hini thana yo muya ingkoi tu bolong ni phai tu man da kai kutung ketal chakhane thoge deba hinga ban bage paina hana hin thang tongo chatung bising go muya paina hini thang mane phali mane tilang se pai kha pong bazara maliya rang tui mana sik muya loge phai tu man loge chakhangai thogo hini paina na mane ang maliya ai nogo firi ma thanga tabu saltung mani mar hine nogo thangana tani saje paro no hebi huyu singkai nadi malar kan jabo ani mali rok makne onek khushi hongo bo omo wa khomle dimiat pai mane siti gulni tabu rongka gya ka hamai ka khama hita ke nana hin to mane simple ai no nogo kan to na nai thok ko necklace ro kan tango bo ani wa khumlok man khanga na khusi ong jago hari ni tai mung kha kai phungo kai mang su mai che pe kya dibo bi phong taw kai omu bai chanai omono song bai chanai tini kai kufur jar manai bokong tawo norok cha bahai kitsa komeno sadi ano kisa chini hage da songisa nai tongdi snam bai kha taw khabono sunai soi songnai ang tam dunai jago norong phunungnai nai tongdi kisa ekdom takai thaisa ka khabo songkang kai asisik nai asisik eko mui ready khade ka songnani bagoi do mosor kisa gobang khairina nangoro obo pothokna khai engke tai akran berma runa nango som sute joto runa nango kolom khairi khangkaisa thok sugo norogo rei chani ri berma komse kom duita le di mita akran tinta sugudi engke tai som mosor gobang hingkai berma duita tinta sugudi ta engkai o mana mui kupung kisa kom hingkai to masa ba mangi kai ungo engkai gobang kisa gobang duita